No need to. Okay. Okay, so thank you very much. So from yesterday, so we could enjoy the trip and we enjoy the discussion on inside. So now let's check again the recommendation of UNESCO. โอเคก็โอเคขอบคุณนะมากเลยที่ว่าได้สนุกสนานกับการเข้ามาในพื้นที่เดี๋ยววันนี้เราหลังจากไปดูในภาคสนามแล้วเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์กลับมาเพิ่มเติมในส่วนที่เคยคุยกันเอาไว้ Yes please go ahead. So the first point, point A, is to improve the protection and the interpretation of the geosite of section because of its international relevance. And so we visit the on-site. So for me, so not easy. I am not a paleontologist. So the on-site, I could find the international significance. It's not clearly written on the panel. ก็จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใช่นัก paleontologist นะแต่ว่าจากการที่ไปดูในพื้นที่แล้วเนี่ยอยากให้มีความชัดเจนของป้ายพาเนลต่างๆตอนนี้พาเนลมันอาจจะเลือนไปเยอะแล้วนะครับ So there is several way to consider protection. So in case the place is very special, especially for paleontologists. So that my idea is protection. There is several ways. For example, completely protect normal people to enter. For example, this is a very special site, so don't enter, etc. อันนี้ก็มีหลายวิธีการที่จะปกป้องดูแลก็คือถ้าเป็นแหล่งเฉพาะทางอย่างเช่นเป็นของสำหรับ paleontologist นักบรรพชินบีวิทยาเนี่ยครับก็อาจจะวิธีที่หนึ่งคือปิดกั้นไว้หมดเลยไม่ให้คนนอกเข้าไปเลยในพื้นที่อันนี้เป็นทางที่หนึ่งครับ If they are very beautiful, the fossil can be seen on the outcrop. Yeah, if possible, so you can protect the covered by some wall, surrounded by wall and covered by plastic, etc. It's possible, but in this case, I don't think so. So this is very special place, but understanding international value is also difficult to know. กรณีฟอสซิลบางอย่างอาจจะมีการปกป้องดูแลเมื่อมันโผล่ให้เห็นแล้วเนี่ยอาจจะมีการครอบการคลุมการกั้นอะไรพวกนี้นะครับแต่กรณีอย่างเงี้ยมันสำคัญในระดับโลกเหมือนกันแต่ว่าตัวฟอสซิลอาจจะไม่ใช่ว่าตัวใหญ่ๆขึ้นมาให้เห็นแต่ว่าอันนี้ก็ยังมีมันเป็นความสำคัญโดดเด่นทางระดับนานาชาติของแห่งหนึ่งSo from my recommendation, it's not our team. My recommendation is just this is a very important place of scientific value and don't enter. So enter the play on the exploration panel. So what this is important, etc. And then so please, setting museum may be a good idea, but in most important thing is seeing what was found. So if you can show the real or replica of drill pipe you found, is better in the museum. โอเคเขาบอกว่าแหล่งนี้เป็นแหล่งที่สำคัญนะครับแต่ในความคิดของเขาเองถ้ากั้นไว้เลยดีในความคิดไม่ใช่ของทีมนะครับของตัวบุคคลเนี่ยส่วนบุคคลเนี่ยแล้วก็เขาก็ว่ามันก็ดีนะถ้าเผื่อจะทำเป็นไซต์มิวเซียมแต่ว่าการที่จะโชว์ให้เห็นมีพาเนลอะไรบ้างแต่ว่าความสำคัญคือทำเป็นเรปลิก้าให้เห็นใหญ่ขึ้นตัว the bigger size นะ the people can see what is the fossil that found here that you mentioned maybe put some replica and information how important of the place Yes. ให้ใส่อย่างเช่นข้อมูลสำคัญยังไงมีตัวจัดแสดงยังไงมีเรปลิก้าคล้ายๆกับที่เราทำนะครับให้มันเห็นเหมือนของจริงแต่มันขยายใหญ่ขึ้นอะไรพวกนี้ก็ได้หรือว่าต้องอธิบายนะครับว่าตัวนี้เจอตรงไหนยังไงอยู่ในพื้นที่ So this is your
I recommend you your discussion, your side. So preparing a good parking lot and a museum, and also showing a panel of international significance of geology, etc. But if you do so, many visitors come, and they want to cut the outcrop. So this is not a good idea. So that my simple idea is just this is only for science. Don't enter. It's a better, I think. คือถ้าเราทำเป็นแหล่งสำคัญนะจริงแต่ว่าเรามีที่จอดรถมีโน่นมีนี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเหมือนกับเป็นไซต์มิวเซียมที่เราว่าเนี่ยคนก็จะมามากขึ้นการมาก็อยากเข้าไปเห็นพื้นที่จริงอาจจะไปขุดไปทำลายไปอะไรอยู่ในแหล่งด้วยท่านเขาก็เลยมีความเห็นว่าเป็นแหล่งเฉพาะทางด้านการศึกษาวิจัยทางด้านความสำคัญทางด้านธรณีวิทยาศาสตร์ So, is it okay? Okay. So, from my view, because I'm not a paleontologist or geologist, so I have no idea if it's significant or not. And I've heard you have many academic papers on fossils. So maybe you have many research already done related to that site, but you didn't explain well to us. So we don't know what was found exactly and how important that place is. So if the place is already have many evidence academically, and if it's important for you, I think there are many ways you can conserve. But if there is one or two or three particular site that was you found fossils, maybe you can still protect that area as in situ. But I don't know, you still have many small fossils, but I don't know how important those fossils are or how rare those are. So it depends on that, I think. คุณคาน่าก็บอกว่าเขาไม่ใช่นักธรณีวิทยาแล้วก็ไม่ใช่นักพาลิออนคือไม่ใช่นักบรรพชีวินวิทยาด้วยแต่ว่าในความคิดเห็นของเขาก็คือว่ามันอาจจะมีการศึกษามีการวิจัยที่มีองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ฟอสซิลต่างๆที่พบในพื้นที่นี้มากแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้รับการบรรยายไม่ได้รับรู้ว่าเราเจออะไรบ้างเวลาเขาเข้าไปในพื้นที่อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็บอกว่าจริงๆในเรื่องของการที่จะในพื้นที่เองอาจจะมีอีกหลายจุดเลยที่มีฟอสซิลเหล่านี้เราอาจจะเก็บรักษามันไว้ในรูปของการไม่ขุดมันเป็นอินซิตูให้มันอยู่ในพื้นที่อย่างนั้นนะฝังเอาไว้ถ้าขุดก็ทำลายไปในตัวนั่นแหละครับแต่ขณะเดียวกันการที่พบฟอสซิลเหล่านี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันหายากไหมมันสมควรจะโปรเทคขนาดไหนอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ทำนองคล้ายๆกับว่าเราอาจจะเปิดพื้นที่นี้ให้ดูแต่พื้นที่อื่นๆเราก็ไม่ไปเปิดไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเสียนะครับมันก็จะไม่เป็นการคอนเซิร์ฟมันอยู่ดีนะครับ Okay. So the most important thing is tell the visitors or local people why this site is very important. So scientific significance of geology should be told in the panel, and also relationship of the formation of those areas, geological formation. So this is most important. So from your panel, we didn't know about that. สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือการให้ข้อมูลให้ความรู้ว่าไซต์ตรงนี้สำคัญยังไงกับนักท่องเที่ยวกับคนที่มาเยี่ยมเยือนแหล่งเหล่านี้นะครับว่าต้องทำให้เขารู้ให้ได้ในพาเนลนี้ว่ามันสำคัญยังไงแล้วมันมีอะไรบ้างแล้วมันมีความสำคัญเชื่อมโยงยังไงกันในพื้นที่ทั้งหมดด้วยนะครับเราอาจจะต้องแสดงภาพรวมแสดงในพื้นที่แสดงเหตุผลความสำคัญของมันให้นักท่องเที่ยวได้เข้าใจได้รู้แล้วก็ตระหนัก Trilobite found here is very small and very special species. I don't know exactly. I'm not a paleontologist, but everybody trilobite everybody know is very big size and very beautiful
like that selling in the museum, some store, etc. So that you can tell what the different, what is a sample is very special. Consider the story of trilobite in the world. จริงๆแล้วไอ้ฟอสซิลที่มีความสำคัญเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ตัวเล็กๆนะครับแต่ว่ามันมีความสำคัญมากสำหรับเรานะครับแต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจอย่างเราคิดคือเขาอาจจะมองว่ามันใหญ่มากมันน่าสนใจมันสวยงามมันอะไรอย่างเงี้ยyou mean that maybe they take it for selling or something you mean the visitor that coming no this time he didn't mention that okay นั่นนะครับแปลว่าคือจริงๆแล้วในพื้นที่มันตัวมันเล็กมากเลยอาจจะมองเห็นมั่งไม่เห็นมั่งใช่ไหมครับที่เราไปแต่มันมีความสำคัญสำหรับพวกเราif you compare to other big trilobites maybe there's a meaning or importance Your trilobite is very special. yes Why special? trilobite you mean yes ไทโรไบต์ที่เราเจอเนี่ยมันสำคัญยังไงในสิ่งที่เราเจอ yes because very special the species for trilobite that found here only in Thailand And the story of and the trilobite we found is the oldest. It's the oldest. Okay. It's okay. 続きを言って So signboard is a little bit high for children. that side Yeah, that side. So ครับพื้นที่ที่เราพาไปดูเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะชันนะสำหรับเด็กๆนะต้องระวัง And also, I want to share what I talked with Chanchana at the site because we were asking the boundary between the geological age, the easier and understanding way of interpretation. โอเคคุณคาน่าบอกว่าตอนที่เขาไปดูเนี่ย เขาก็สนใจไงว่าเพราะเราพูดถึงว่าตรงนี้มันเป็นคอนแทคของหินชุดต่างๆกันอย่างที่เมื่อกี้ที่ต้นพูดนะฮะมันจะมีหินชุดนี้คอนแทคกับชุดนี้อยู่ตรงนี้ทีนี้เขาก็จะไปดูเขาอยากได้รับคำอธิบายว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไรทีนี้พวกเราเองอาจจะเวลาอธิบายตรงนี้เราก็ไม่ได้คำนึงถึงคนที่ไม่ใช่นักธรณีความเข้าใจก็จะต่างกันนะครับว่าแต่เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับพวกเราอาจจะพูดว่ามันเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์นะยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นคนที่เขาอยากจะรู้เป็นคนธรรมดาแต่เขาก็อยากจะรู้ว่านี่มันคืออะไรนะครับเพราะฉะนั้นการพัฒนาวิธีการอธิบายการพูดให้คนที่มาเยี่ยมชมฟังด้วยคำพูดง่ายๆหรือสื่อความหมายออกไปด้วยวิธีง่ายๆอันนี้คือสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับการทำอุทยานธรณีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่เมื่อสักครู่ที่ไปนะครับอย่างน้อยๆเราต้องมีชาร์ตบอกว่าตรงนี้คอนแทคอยู่นี่อะไรแสดงให้เห็นง่ายๆชัดเจนมีคำถามไหมครับ Okay, for the protection, because it's all, it will be announced or protected by the Fossil Act. So I think perhaps that's one of the documents that we can show to the evaluator, right? ท่านอธิบดีก็พูดว่ามันจะมีการประกาศโดยกฎหมายคุ้มครองพรบคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ปี 2551 ในอีกไม่นานนี้นะครับซึ่งเราได้แสดงให้เขาเห็นแล้วเขาก็เข้าใจแล้วว่าจะมีการทำขึ้นมา So this is a very good point. And next B is the protection of the natural park. The bridge. A bridge, yeah. Okay, so as far as I noticed, so before reaching the music stage, before boundary between the Cambrian and Ordovician, I saw a very dangerous rock hanging over just on the path. So this is very dangerous. So at least you can show some sign. So please look above. Please go fast, etc. Yeah. So
คือตอนที่ไปดูเขาโต๊ะหงายเขตข้ามการเวลามันจะมีอยู่โซนก่อนถึงไอ้ตรงคอนแทคของฟอลคอนแทคตรงแนวรอยเลื่อนนะครับมันจะมีหินที่มันแขวนห้อยลงมามันดูแล้วมันอันตรายเขาสำหรับที่เขาคิดเราจะต้องบอกให้คนให้มีความระมัดระวังหรือเดินเร็วๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าอย่างเงี้ยที่ท่านหัวหน้ากำลังจะทำเส้นทางเดินอย่างเงี้ยครับเราอาจจะมีการเลี่ยงออกไปสักนิดหนึ่งไหมเพราะว่าเผื่อเวลาที่มัน falling down ลงมา so I told the head of the Petra National Park that when we reconstruct the bridge maybe we try to avoid the if the rock falling down may make it further a little bit yeah so those area itself is assemble of many large block fall down so that yeah even keeping some distance yeah problem yeah เขาบอกว่ามันชิ้นใหญ่นะถ้ามันลงมามันอาจจะไม่รอดก็ได้ถึงแม้จะเลี่ยงไปบ้างแล้วมันจะมีวิธีการอย่างไรผมว่าตรงนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมนิดนึง maybe we need more study Yes. yeah and I suggest you some daily monitoring by the ranger national park ranger to look the state of the hanging block or you can measure some electrical method if you can โอเคเขาบอกว่าอย่างน้อยหรือว่าวิธีการที่ดีก็คือว่าให้เรนเจอร์เราอะฮะผู้ตรวจตระเวนลาดตระเวนเราเนี่ยดูว่ามันมีความผิดปกติยังไงบ้างแล้วในแต่ละวันมันใช้วิธีวัดความสูงว่ามันต่ำลงมาบ้างแล้วนะมันจะหล่นแล้วนะมันจะพังลงมาแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นการเตือนภัยหรือระวังได้นะครับ especially ทำบ่อยๆนะครับดูว่า big storm especially big storm or big rain so you should check fast yes โดยเฉพาะหินใหญ่ๆแล้วก็ถ้าฝนตกหนักๆอย่างนี้จะมีความสำคัญอันนี้ก็เหมือนกันอยู่ที่ผาแต้มอะไรพวกนี้บางทีเราจะบอกว่าต้องมีการวัดความห่างของรอยแตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะรู้ว่ามันมีการแยกตัวออกไปอาจจะถล่มลงมามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาโต๊ะหงายไหมครับที่เขตข้ามการเวลาYeah, so this is the communication among Geopark related to the geohazard issue. So in the past already we discussed, so next BGN symposium is a good chance to set some session related to this issue. So the Asian, for example, Japanese and Malaysian, Indonesian geopark people will be invited to talk related to this issue. It's a very important thing. โอเคในกรณีนี้นะครับข้อที่ recommend ข้อแนะนำของผู้บริหาร Council APGN Council ก็คือที่ให้มีความร่วมมือในอุทยานธรณีในภูมิภาคนี้เกี่ยวกับเรื่องของพิบัติภัยธรณีพิบัติภัยที่เกิดขึ้นอย่างเช่นหรือว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือสึนามิหรือว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้ครับเขาบอกว่าเขาได้หารือได้คุยกันในรถมาบ้างแล้วว่าก็จะเป็นความคิดที่ดีนะถ้าเราจะมีห้องหนึ่งสำหรับการจัดบรรยายเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ในการประชุม APGN ปี 2021 แล้วก็เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างญี่ปุ่นจีนไม่ใช่พูดผิดอินโดนีเซียมาเลเซียไทยแลนด์ที่เกี่ยวข้องใน region เนี่ยครับมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของธรณีพิบัติภัยหรือว่าเรื่องของเกี่ยวข้องกับ geohazard ต่างๆที่ในภูมิภาคเราในห้องนี้ So related to this, so if this province has some hazard map or tsunami, if you have, so you could show those maps on the hotel and houses. It's a good idea. ครับเขาก็บอกว่ามันจะเป็นการดีมากเลยถ้าเราสามารถทำแผนที่เสี่ยงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเกิดสึนามิอย่างในอดีตที่ผ่านมาเราเคยทำไว้แล้วนะครับว่า
กรมทรัพย์เคยทำให้พูดเส้นทางหนีสึนามิต่างๆเนี่ยครับหรือเรื่องฮาซาร์ดอื่นๆนะที่อาจจะมีเนี่ยเราอาจจะติดทั้งในโรงแรมใน information center หรือในสถานที่บ้านต่างๆอะไรเงี้ยให้คนได้รับรู้มากขึ้น so after tsunami DMR have study the area and we make a route to evacuate in every beaches so that maybe can be used in Satun as well. Okay, so if you have those evacuation route, I think you should provide those information to the visitors as well, because like what happened in Phuket when tsunami occurred, many visitors were affected also. So we wouldn't like to repeat those event again. So we better distribute all the information possible. And I have heard from many people that last time tsunami didn't come so high in this region. Yes, and you have island nearby, but still, it doesn't mean that you are not going to affect it in any case of tsunami. It depends on the epicenter and other conditions also. So it's better to be ready. And also, if you make some database in the past for the past record, we can exchange ideas and experience. ก็จริงๆเรามีข้อมูลโดยกรมทรัพย์เนี่ยตอนปี 2500 ช่วงนั้นนะครับหลังจากทำเสร็จเนี่ยเราก็ไปลงชุมชนหมดนั่นนะครับแต่ว่าเขาก็บอกว่าถ้าได้ข้อมูลก็กระจายให้ทั่วในอุทยานธรณีใช่ไหมให้ชุมชนได้รับรู้เส้นทางอะไรหลีภัยเรื่องข้อมูลสึนามิอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขารู้ได้ยินมาว่าในสตูลเองคราวที่แล้วได้รับผลกระทบไม่เยอะจากสึนามิแต่ว่าเราก็ไว้ใจไม่ได้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นแบบไหนในอนาคตสึนามิมันขึ้นอยู่กับจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวขึ้นอยู่กับทิศทางที่มันเข้ามาแต่อันนี้เรามีภูเขามีอะไรป้องกันโปรเทคไว้ชั้นหนึ่งในคราวที่แล้วแต่ว่ามันอาจจะมาดิเรกชันอื่นหรือว่าตรงอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นเขาก็คิดว่านักท่องเที่ยวต่างๆที่มาเที่ยวหรือว่าชุมชนเขาก็คงไม่อยากให้เกิดขึ้นรุนแรงเหมือนอย่างภูเก็ตที่เคยผ่านมาอะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นการสร้างการตระหนักให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวได้ระวังตัวไว้ด้วยชุมชนได้ระวังครับ In Japan, so all coastal area has a signage of tsunami evacuation route, and also where you, for example, altitude. Every signage has the number of altitude. So, for example, 3 meter or 2 meter altitude. Yeah, altitude. Yes. So this is the case of Japan. So such experience is very easy to learn from our side. ที่ญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าพื้นที่ที่อาจจะมีผลกระทบต่อสึนามิจะมีการทำเส้นทางหนีสึนามิหมดนะครับชัดเจนแล้วก็มีสัญลักษณ์มีทรายเส้นทางว่าไปทางนี้ยังไงแล้วก็ทุกจุดก็จะมีบอกระดับความสูงนะครับอันนี้สำคัญเพราะว่าบางคนวิ่งไปหาจุดต่ำแต่ว่าจริงๆความสูงของพื้นที่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยจะมีความสำคัญต่อการปลอดภัยจากสึนามินะครับเพราะว่าระดับมันจะต้องไปอยู่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับAnd in any beginning of any geo tour, geo guide explain when if earthquake occur, so how to evacuate and so the beginning they have to explain so how to behave when big earthquake occur. So this is very good skill for the all geo guide in Japan. ในญี่ปุ่นเองตอนที่ Geo Guide ของเขานะครับทุกคนเขาจะแนะนำเลยว่าเริ่มต้นของการออกทัวร์เนี่ยครับบอกเลยว่าถ้ามีสึนามิเกิดขึ้นต้องปฏิบัติตนอย่างไรต้องทำอย่างไรให้ตัวเองพ้นปลอดภัยจากอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออาจจะมาพูดได้เหมือนกันตอน Geo Guide ของเขาเนี่ยทุกคนก็ทำอย่างนี้หมดนะครับแต่ของเราเองเราก็อาจจะเริ่มต้นแนะนำเหมือนกันว่าเราเป็นยังไงถ้ามีอะไรเกิดขึ้นจะต้องทำตัวยังไงครับ In Japan, so
geo-guided training course. So they have to get some certification after receiving a training course. So in the essential the part is a safety issue, including tsunami evacuation, etc. ก็ของประเทศญี่ปุ่นเองเวลาทำเรื่องของการอบรมมัคคุเทศก์ก็จะต้องทำทุกคนต้องเข้ากับอบรมนะครับแล้วก็จะได้รับประกาศนียบัตรแล้วในการอบรมก็จะมีการพูดถึงการความปลอดภัยหลายๆเรื่องในการท่องเที่ยวในพื้นที่รวมไปถึงเรื่องของสึนามิด้วยจะให้ข้อมูลมีคำถามไหมครับเกี่ยวกับเรื่องข้อนี้ครับของการของข้อเสนอแนะของยูเนสโกของพื้นที่ตะกูลนอกจากสึนามิเนี่ยมันมีในเรื่องของภัยพิบัติอื่นเช่นน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มหรือว่าหลุมยุบในพื้นที่สตูลที่อันนี้นายกพูดถึงว่าจะให้ทำอะไรหรือเปล่าHe mentioned that also there are other hazards, for example, the flooding and landslide and the sinkhole, collapse of the sinkhole. Yeah, so we try to study more in Satun area in Geopark that where are they the sinkhole under. Okay. Yeah, you should do related to any geohazard which possible in this area. ก็ควรจะทำข้อมูลศึกษาให้หมดว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในพื้นที่เราแล้วก็อะไรนะมรสุมด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ยิน So for example, APGN opening ceremony, you have to say fast the safety issue. Yeah, if the accident. คุณนากาดาแนะนำว่าในการเปิดประชุมพิธีเปิดของ APGN นะครับต้องพูดเรื่อง safety issue ก่อนเลยถ้าเราจำได้ที่อินโดนีเซียก็มีเริ่มต้นเลยนะครับในการที่ก่อนเปิดประชุม So next is these legends and stories related to nature and culture, and geopolitics. So yesterday and today we visited some community activity. There we could know very good relationship the geology, culture, and ecology. It's a good activity, so everywhere. But still, I feel some more linkage story is needed related to the geoheritage. Geology is not only the fossil. For example, why here is a house, and why here is a cave, and so on. And there are very beautiful valley. Why develop such kind of valley? So along the valley, some special culture developed, etc. This kind of story or legend is very important. คุณนักการก็แนะนำว่าเมื่อวานนี้ก็คุยกันบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องของในชุมชนนะว่ามันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องธรณีวิทยาธรรมชาติวิทยาเรื่องของอีโคโลจีต่างๆเนี่ยแต่ว่าเขาก็แนะนำว่าจริงๆในเรื่องของการหาความเชื่อมโยงเหล่านี้กับงานธรณีวิทยามาสู่อุทยานธรณีมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะเรื่องธรณีวิทยาที่เป็นฟอสซิลอย่างเดียวเราอาจจะต้องดึงความเป็นธรณีวิทยาอย่างอื่นให้กับชุมชนได้รับรู้และเอามาเชื่อมโยงมาใช้ประโยชน์อย่างเช่นว่าถ้ำเกิดได้ยังไงหรือหุบเขาเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันต้องเป็นหุบเขาแล้วมีการพัฒนามีเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่เกิดขึ้นตามร่องหุบเขานี้อย่างไรอะไรเงี้ยครับนี่คือความเชื่อมโยงมีคำถามของข้อนี้ไหมครับนายกมีคำถามไหมทางชุมชนปลัดทั้งสองท่าน
หรือท่านหัวหน้าครับมันมีไหมครับว่าใช้ตำนานพื้นบ้านในการอธิบายหรือว่าเชื่อมโยงปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยคือยังไม่ค่อยได้ฟังในพื้นที่นะครับก็เลยอยากรู้ว่ามีไหมจริงๆแล้วมีก็มีครับ TT Arcs มีตำนานอย่างเช่นตำนานตำนานมีเยอะเขาเรียกตาแล้วมันก็เป็นตาตำนานเพตรา ไม่ได้ไป Okay. So Dr. Titi would like to know how they have they use the region to link to the tourism or geotourism or the in geopark. They said they have, but we are not visit that area, so don't tell that about that story. มีหลายเรื่องอยู่เนาะแต่ว่าผมว่าอันนี้อาจจะต้อง develop เพิ่มแหละตามที่เขาว่านะครับอาจจะต้องดึงหามาเพิ่มเติมมีครับมี in fact in terms of I use I call it georigination it means that the geology makes things for nature and people for example like in Bordeaux or some Hoye area in Banhan. There are historical background about the two kings that fighting each other to reclaim the land. That land is the Hoye. Hoye is developed in the Karst area, so we can explain. Even Bordeaux or some many Karst lake, spring, or some feature that related to the nature and the people. We also have the paper about Cape and Karst feature and people. We can use this one. Okay. ก็พี่ชัยพรก็ได้พูดถึงว่าจริงๆแล้วอย่างที่บ่อ7ลูกก็มีประวัติความเป็นมามีกษัตริย์อะไรต่ออะไรแล้วรวมไปถึงมันอยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในเรื่องของคลาสซึ่งมีเรื่องราวเกี่ยวกับคลาสที่ได้ศึกษาไว้เยอะก็เดี๋ยวโยงข้อมูลต่างๆเหล่านี้ได้เนี่ยนะเพราะจริงๆตรงนี้มันจะเป็นต้นรูทของเส้นทางท่องเที่ยวในปราสาทพันยอดถูกไหมครับเป็น this is the beginning of the route in Petra National Park the beginning so start with these wells there are 7 wells that also have historical there and also we can explain more with the comment of Mr. Chayaporn. Okay, and also we can use something like geoarchaeology evidence that we found in this area that related to some ancient people and also related to the past sea level rise during 6,000 years ago or some change. Okay. ก็อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องของงานยกระดับของน้ำทะเลอะไรด้วยในอดีตที่ผ่านมา 4-5,000 ปีนู่นนะครับแล้วก็ตรงนั้นมันมีตำนานสังเวชตาที่มันมีเรื่องเล่าที่เกิดเป็นชีพออกทางการ also have like a legend about Petra สำเภานี่ the boat the sailing boat yeah and connect to have like a name from the region to be the name of the islands in that area. Okay. And the legend means I think have a wider meaning because I just remembered one story that I studied when I was studying about Thailand. It was, I think, Hoi San. Hoi San is a very, very famous tale. So something like Hoi San. It's not. I'm not telling you should use Hoi San, but if you have this kind of old story from this local area, like the tale that the grandparents tell children and children grow up and tell the children and things like that. Like it's maybe it's easy for you to understand the example with Hoi San. I thought. เขาบอกว่าตอนที่เขาเคยศึกษาเรื่องเก่าประเทศไทยเงี้ยเขาเคยศึกษาว่ามันมีตำนานมีนิยายเรื่องหอยสังเงี้ยมันเป็นเรื่องราวที่เล่าแล้วทุกคนรู้หมด
หรือแม้แต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาไม่ได้บอกว่าเอาหอยสังมาใช้ในอุทยานธรณีเราแต่เราต้องไปดูว่าในอุทยานธรณีเรามีเรื่องอะไรที่ว่าปู่ย่าตายายเล่าต่อกันมาแล้วถึงรุ่นลูกรุ่นหลานก็เล่าต่อกันไปได้เรื่อยๆอันนั้นก็คือตำนานในพื้นที่ที่ทุกคนรู้จักเอามาเล่าแล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องของการอุทยานธรณีมันอาจจะมาโยงกับพื้นที่มันอาจจะมาโยงกับตัวสิ่งมีชีวิตมันอาจจะโยงกับเรื่องของอะไรต่ออะไรประเพณีวัฒนธรรมอย่างเงี้ยครับก็เอามาเล่าในเส้นทางหรือว่าท่องเที่ยวอะไรต่างๆ I can also tell you one more example from Unzen Volcanic Area UNESCO Global Geopark. They studied about their local legend, and there were many stories that hell appears. Hell, H-E-L-L. And because they have a volcano, those area was called hell. That's how they found the relationship between the volcano and the legend. เขายกตัวอย่างว่าที่อุนเซน volcanic volcanoes อุนเซน volcanic area ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ชุมชนก็ดึงเอาเรื่องของตำนานเก่าๆว่าเปรียบเทียบว่าไอ้ภูเขาไฟเป็นนรกซึ่งนี่คือการเชื่อมโยงให้ระหว่างตำนานว่านี่คือนรกนะอะไรเงี้ยก็จะเป็นที่ดูแล้วน่าสนใจ Okay, next is significant budget to employ the staff related. So who is the staff? ข้อนี้เขาถามว่าใครเป็นสตาฟเรื่องของการที่เขาบอกว่าให้เราเพิ่มจำนวนคนผู้ทำงานให้อุทยานธรณีครับในปีงบประมาณของปีนี้ปี19เนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นที่เขามาประเมินจนถึงปี19เนี่ยอยากให้เพิ่มขึ้นตอนนี้เขาถามว่าใครเป็นสตาฟ Did we need new staff? ยังไงวะอธิบายให้ฟังว่ายังไงในเรื่องนี้ so you said who is staff there New staff? who is the new staff ใครเป็นstaff ใหม่ เราพบหรือไม่ได้พบ สตาฟใหม่มีนาที่ออฟฟิศนะสตาฟใหม่หลังจากประเมินตอนที่เขาบรรยายใช่ไหมใช่คนที่บรรยายใช่แล้วก็มีหน้าที่จะเพิ่งมาแล้วก็มีอีก2คนที่เราจ้างที่ได้งบของอบจยังรอเงินมาแล้วก็จ้างรอเงินมากุมภาSo they are the one that in the information center of Thungwa. Yes, that the lady. And also another lady is Lina. Okay, she's the new staff here. And another two will be hired soon after the budget of 2020 come out. So this is not from the recommendation, but regarding the staff, Mr. Nobe asked if you have any geologists among your staff in Saturn Geopark team. ตอนนี้เขาถามว่ามันไม่อยู่ใน recommend นะแต่เขาถามว่าเรามีสตาฟที่เป็นนักธรณีวิทยาคนไหนบ้างน้องนาที่พูดในวันนี้ข้ามจบแล้วก็จบวิสา he said the Na is the lady we met the guy in information center she graduated from the geography maybe the UNESCO said geoscientist it's not that it doesn't mean that just only geologists Geography also.
geoscientist. So we have human geography and also scientific geography. And if it's a scientific one, we consider As geoscientist. yeah. But if it's human geography, it's maybe Considers not เขาบอกว่า geography เนี่ยมันมีสองทาง ทางหนึ่งเรียนเรื่อง human geography เกี่ยวกับมนุษย์ภูมิศาสตร์เกี่ยวกับมนุษย์ อีกอันหนึ่งเป็น earth เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านดินหินเรื่องภูมิเรื่องphysical ทางด้านหินดินอะไรพวกนี้อันนั้นน่ะจะนับได้ว่าเป็น geoscientist he said yeah จบอะไรคะเขาจบปริญญาตรี We are in the process of setting up Geopark, Student Geopark Association as a legal organization, and then they will be part of the Geopark work also. So is this organization can be considered to be in the management structure of the Student Global Geopark? Yeah, near future geological Geopark Association is involved as a member of the organization. It's okay, yeah. Because In Thailand, to be an association, you have to register to the Ministry of Interior. So once you register, you become a legal organization, and then we try to put them into the structure of Geopark office. So you mean they will become the management body? Yes, and then connect that to the board of director, to the governor, to the provincial administration. So that's possible to be, develop them to be a sustainable organization of the Student Global Geopark. so And the association is the legal entity. Yeah, the association, the status is a legal entity. Yeah, I understand. Yeah, but the program, I think it's going to be okay. But you have to make sure that you can still get the public support, financially especially. Yeah. sure, yeah. It also have the membership from the member. Yes. Yeah, like the public sector, of course, they have to be involved in the association Yes. with the private sector. Yeah, Yes. there will be a combination. Yes. Yeah, importance of the existence of such a specialist is to communicate the office so administrative part and the office of Geopark with local community. Yes. Yeah, so the specialist, such expert is very important to interpret geology, and they can explain what the heritage was important in scientific value, and they can speak with their own word to the local community, local people. So their interface is very important. อันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการที่เรื่องนักธรณีอะไรพวกนี้ครับที่ประจำของ Geopark ซึ่งจริงๆแล้วสำคัญมากประเด็นหนึ่งก็คือการสื่อสารการนำข้อมูลธรณีวิทยาถ่ายทอดออกไป แต่ตอนนี้เราทำเรื่องของสมาคมเอาไว้นะครับซึ่งในนั้นก็อาจจะมีโครงสร้างมีอะไรที่เป็นนักธรณีอยู่ด้วยหรือไม่ประการเหล่านั้นนะครับก็จริงๆ so kind of if we have like a geologist the member or like a management body for the association can we claim that also the partner the geologist of the Student Geopark partner that we can use that geologist You can, but you have to have at least one
scientists on the daily base. It's written daily base. Daily available. I forgot the expression, but daily base in your team. ไม่เป็นไรเขาบอกว่ามีได้แต่ว่าอย่างน้อยอยากให้มีประจำอยู่ในอุทยานธรณีสตูลที่ทำงานได้ทุกวันพูดง่ายนะครับก็เดี๋ยวเราก็หามาสักคนหนึ่งเดี๋ยวผมรับสมัครอีก2 ปีเชิญครับของเรือช่างตัวเพตาก็ได้ขอเส้นรายได้จ้างนักธรณีวิทยาในนะครับรับผิดชอบอยู่นะ Yeah, he said for the Petra National Geopark now apply for this new geologist to be work in Petra National Park. So maybe very close cooperation with Naprome. Can we count into one geologist of Geopark? Yeah, this is a very good idea, but within the office team, so at least one geologist should be. Yes, I think in the association when you indication of the public sector and the private sector, I think National Park Office will be one of that team, and I think it's perhaps it's similar like in Japan case. So you have 2 or 3 umbrella. You can work with the national park, and at the same time you will work with the geopark office as well. So I think is that possible? The becoming of the partner and the responsibility or the duty of that geoscientist he can assign and to work on the geopark office. Is that can count? But it's for the it's written for the daily base. So if it's part-time, if you already have one and plus 1 or 2, it's very welcome. โอเคแต่อย่างน้อยเอามีสัก1แล้วนะเอาว่าให้เขาสบายใจผมคิดว่าอันนั้นก็มีเพิ่มได้ที่ถือว่ายินดีมากเลยนะครับเชิญครับที่คืออย่างนี้ครับผมว่าข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่ดีมากเพราะว่าที่ไหนๆในโลกเนี่ยGeoparkจะมีนักธรณีประจำอยู่ทั้งนี้เนื่องจากว่าคนนี้จะมีบทบาทมากในเรื่องของ interpretation และก็ในเรื่องของการกำหนดeducation program ให้กับ Geopark คนนี้จะมีบทบาทเยอะมากอยากสนับสนุนให้มีเป็นน้ำเป็นสันเลยฮะคนที่จะต้องเป็นนักธรณีประจำGeopark เนี่ยจำเป็นมากเราอย่าไปรอเลยครับอย่าไปรอเรื่องอื่นเลยหาทางทำให้ได้เถอะสนับสนุนนะเรื่องนี้ครับผม So he agreed that should have one in geologist in Saturn Geopark. It's very important to have one person, like not only one, but to have geoscientists to have the interpretation and education in a good function. Yeah, that's he also agreed. But at the same time, I will add. You can add staff number. You can have more geoscientists, of course, because in Japan there are many geoparks with several or more than one geoscientist, and it's much better. ครับเขาก็บอกว่าที่ญี่ปุ่นก็มี1หรือมากกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะสำคัญก็คืออย่างที่ดร.ทิติพูดว่า geopark geologist ที่เรียกว่า geoscientist ที่อยู่ใน geopark เนี่ยก็จะเป็นคนที่แปลความหมายสื่อความหมายเซตระบบของชั้นของการเรียนรู้ในแต่ละระดับเลเวลของคนที่มาเที่ยวหรือว่าประชากร geopark ให้รับรู้เรื่องธรณีวิทยาได้อันนี้ก็เหมือนกับออกแบบการเรียนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับมันจะทำให้มันสื่อสารลงไปได้ทุกระดับด้วยในเรื่องธรณีวิทยาSo Mr. Nobe's question was this association will be those local community representative will be also included. Yes. Under this MOU. ก็เขาบอกว่า
พยายามทำให้เกิดกิจกรรมร่วมกันกับลังกาวีนะครับอย่างเป็นรูปธรรมแต่อีกหลายอันที่เราไปไซน์ MOU ไว้ก็อยากให้มีลักษณะที่มีกิจกรรมที่ดำภายใต้ MOU มาด้วย So, looking from the recommendation, from your suggestion, I think National Geopark is maybe one of the project that we to start talking with Langkawi regularly, right? If you can, yes. Yeah, for example, next to APGN, we got the chance to communicate and not host, but yeah. Maybe some presentation of the presentation of the possibility of some being help national. From Langkawi side to I don't know exactly. I don't know detailed idea, but some staff of Langkawi can join you to organize this next to APGN conference. Okay. This is one of the good progress. Yeah. They have experience of the first APGN symposium and also the GGN conference. And also the validation. Yes. เขาบอกว่าอย่าง APGN จะจัดเนี่ยก็ถ้าร่วมมือลังกาวีมาช่วยอะไรหรือทำอะไรร่วมด้วยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าลังกาวีก็เคยเป็นเจ้าภาพ APGN GGN แล้วก็เคยเป็นเคย revalidation เรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีประสบการณ์มาก Last is networking. Conference. So missing is wrong yeah. Network conferencing. Networking with so it's mistakes. networking conferences Networking conference with partner. So yeah, strengthen the networking with other UNESCO Global Geoparks of regional, national, and global level, and actively contribute to international conferences and meetings on UNESCO Global Geopark. Yeah, so it was a little bit different, but yes, we are kind of finished. ครับอันนี้เขาได้พูดมาแล้วที่คาน่าพูดเมื่อกี้ก็เราไปทำ MOU กับประเทศอื่นก็ให้มี activity ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อันนี้เดี๋ยวนายกอาจจะต้องแก้ตัดคำว่า conference ลงมาข้างล่างนะครับ international conference and meeting ทั้งหมดที่เป็น networking with other ก็เราทำแล้วหลาย MOU กับหลายประเทศแต่ขณะเดียวกันเราก็เข้าร่วมแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าให้มีรูปธรรมมากขึ้นในเรื่องของ activity ที่เกิดขึ้นในเรื่องหลักสูตรจริงๆเราจำเป็นแต่ละปีเนี่ยเราเข้าสู่หลักสูตรอะไรมันมีคะแนนอยู่ในนั้นไงHe asked that do the UNESCO have like how many of the meetings should we attend or the conference should we attend or something? All the meetings, all the official UNESCO global international conference on UNESCO Global Geopark, which is held once in every 2 years. Next one is in Jeju, and also the regional symposium that you are going to be the host, so you have no problem. เขาบอกว่าอย่างน้อยที่สุดต้องมีก็คือการที่ APGN จัดหรือ GGN จัดที่เจจูคราวหน้าเนี่ยยังไงก็ต้องไปจอยนะครับแต่ยังไงก็ตาม APGN เราจะเป็นโฮสต์อยู่แล้วแล้วก็โอเคแต่เราก็เข้าร่วมทุกครั้งมีอะไรไหมว่าความร่วมมือระหว่างญี่ปุ่นกับประเทศไทยหรือว่าเกี่ยวกับเจแปนกับสตูลในเรื่องของ MOU ที่เราจะทำกันที่จะคุยว่า Yes, so I'm sorry. Yeah, Mr. Nongrit would like to ask that if Satun UNESCO Global Geopark want to make like a cooperation with the Japan Geoparks, what is the better way should do that? Should do first like direct to just only JGN or individual with geoparks in Japan? Yes, because
because you will have TGN, JGN should collaborate with TGN, and if you would like to strengthen the communication with one or two particular UNESCO Global Geopark individually, you can. But from our experience, many UNESCO Global Geoparks in Japan, they prefer to have collaboration first. And then after many projects together, they finally have MOU. คือจริงๆเขาบอกว่าถ้าจะทำ JGN เนี่ยทำ MU หรือความร่วมมือก็น่าจะทำกับ TGN ซึ่งตอนนี้กรมทรัพย์ก็ทำหน้าที่นี้อยู่มา 3-4 ปีแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเรายังไม่มี actually ไอ้ตัวจริงๆขณะเดียวกันถ้าจะทำร่วมมือในลักษณะของอุทยานธรณีโลกของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำแบบร่วมมือกันสักระยะหนึ่งก่อนให้มันเป็นรูปธรรมแล้วก็มาทำ MOU กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับคือสิ่งที่เขาคอมเมนต์2 points. Okay, if TGN are doing networking with JGN, so I think one of the agreement is if any individual Global Geopark within Thailand or Japan would like to set up any activity, so we can set up the project under that MOU. I think that's more concrete. Yeah, so that they can claim that. That one. Yes. Okay, that's one point. The other thing is, I think we can use the soon Global Geopark to be a member of what Iceland Geopark working group. That could be another networking that we can show, right? Yes. ตามดีก็เลขคอมเมนต์เมื่อกี้ก็คือเรื่องของการที่จัดกิจกรรมร่วมกันระหว่าง2เน็ตเวิร์กก่อนแล้วอีกอันหนึ่งก็คือเอาซูนไปเป็นเมมเบอร์ในการทำงานกับ working group ของเกาะที่ท่านโนเบะเป็นหัวหน้าอยู่เป็นเฮดอยู่ไอแลนด์ที่อุทยานธรณีที่เป็นเกาะด้วยอะไรเงี้ยได้ Sorry. You can also add this activity as your activity in the past 4 years. When you have revalidation, you can claim that. แสดงหลักฐานตอน revalidation ด้วยเมื่อกี้นายกว่าจะพูดอะไรครับจะถามว่า JGN ร่วมกับ TGN ที่จะไปช่วยส่งเสริมให้เกิดจุดบ้านใน CLMV อย่างไรบ้างก็ได้ถ้าทำด้วยครับหมายถึงว่าคือ JGN ร่วมมือกับ TGN แล้วก็ไปสนับสนุนเครือข่าย CLMV ให้เกิดจุดบ้านเกิดขึ้นอย่างไรSo he would like to ask how that JGN, TGN, now DMR to help the CLMV or not we, I think. We already have so many. Our friend countries, right, to establish the geopark. How he said how. We plan. This is one of the steps. อันนี้คืออันหนึ่งละที่ทำ And we can maybe repeat doing similar project in the future, or maybe you can be the host. And if you need some support from Japan, we are pleased to support. But first, our plan was to help support Thailand to become the hub or the supporter to other countries. อันนี้ก็คือโปรเจกต์โครงการหนึ่งที่ทำอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพจัดเดี๋ยวเขาก็จะสนับสนุนได้ซึ่งส่วนหนึ่งในการจัดงานครั้งนี้ก็คือโครงการของกรมทรัพย์ที่เราทำเรื่องของการความร่วมมือในประเทศกลุ่มประเทศ CLMTV อันนี้ในโครงการหนึ่งใน CLMTV อันเนี้ยมันก็คือเรื่องการทำเรื่อง Geo Heritage แล้วก็มันก็ลามมาถึงตัว Geopark ซึ่งเชิญมาในภายใต้โครงการนี้ด้วยมันจะผ่านช่องทางนี้ได้ครับ and also maybe like a bilateral with the country like a Lao PDR that we also have like a bilateral cooperation in geoscience
and also Myanmar that we have bilateral as well. Yeah. Good. แล้วก็งาน APGN ของเราที่จะจัดอยู่นั้นเราก็สามารถCLMTV มาร่วมด้วย Yeah, Mr. Narongri said he also would like to invite all of the CLMV countries to join the APGN in the next 2 years in Satun. Yeah. So our comments on the recommendations are finished, but we would like to add some point that we noticed during the field visit. ตอนนี้ก็หมดเรื่องของยูเนสโกคอมเมนต์แล้วตอนนี้เดี๋ยวสิ่งที่เขาเจอเพิ่มเติมเขาอยากจะให้ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็น Okay, so this is going to be related to APGN symposium also, but I will talk about that later. But even for the daily operation of Saturn UNESCO Global Geopark, you need more English speakers, or you have to train the guide to be able to speak in English. You have to try. And it was good that some people already could give speech in English this time. So, but because you are going to become a host of many visitors and it's increasing, so you have to, I think, consider to your situation. I think you need more English speakers. And for the revalidation, I think Mr. Srachai will not be here for the revalidation and interpretation. So you have to prepare your own interpreter. เขาบอกว่าในการที่เขาสังเกตเห็นก็คือคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เนี่ยในเที่ยวนี้อาจจะอยากให้มีเพิ่มมากขึ้นนะหมายถึงว่าอาจจะมีวิสิเตอร์ผู้นักท่องเที่ยวมาเนี่ยอยากให้มีคนที่พูดภาษาอังกฤษกับเขาได้อีกประการหนึ่งก็คือยิ่งเราจะเป็นเจ้าภาพ APGN ด้วยเนี่ยมันก็จะต้องมีการเตรียมคนที่พูดภาษาอังกฤษนะครับแล้วว่าคนมาเป็นพันอย่างที่เราคุยกันเนี่ยครับแล้วก็นักชาวต่างชาติเยอะด้วยอันนี้เราก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้วเขาบอกว่าโดยเฉพาะในการ revalidation ถ้าจะเกิดขึ้นทุกจุดที่ไปเนี่ยอาจจะต้องมีผู้ที่สามารถแปลได้เองที่อยู่ในพื้นที่อุทยานธรณีเราสื่อความหมายผมว่าผู้แปลนี่สำคัญนะครับแปลจากชาวบ้านไม่ได้พูดให้ข้อมูลในเรื่องบางทีเขาลืมอะไรเงี้ยอาจจะช่วยเสริมได้แล้วสิ่งหนึ่งก็คือว่าผมไม่ได้อยู่ในงาน revalidation ด้วยแน่นอนต้องเตรียมให้พร้อมครับ And small things, but important things are your explanation is always in proposal, the proposal, but if you make the panel or information also in proposal, it's easy for the guide to explain also. เวลาเราทำพาเนลหรือทำนิทรรศการนะครับในมิวเซียมเนี่ยเราจะใช้คำว่าวันที่เท่านี้เดือนอะไรพศ 2500 ปรากฏว่าผมก็แปลงกลับไปทันเวลาพูดอีก เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็อาจจะเป็นมีพศวงเล็บคศสำหรับเวลาชาวบ้านคนอื่นต่างประเทศมาอ่านเขาอาจจะดูที่คศเลยนะครับอันนี้ก็ช่วยในการที่อธิบายต่างๆได้ง่ายขึ้นมีความเข้าใจเร็วขึ้น And also we found you better improve the panels, maybe all of them, before becoming the host, or maybe you need to renovate them very soon because some of them were already all the letters were gone. Yes. And also when you renovate, you better use more illustration and with explanation of mechanism or dynamic history of the Earth as well here in Saturn. ก็จากที่ไปดูมาเนี่ยไอ้ตัวพาเนลทั้งหลายเนี่ยมันเสื่อมไปตามสภาพแล้วมองไม่เห็นแล้วนะครับเขาก็บอกว่าถ้าจะปรับปรุงใหม่
ก็พยายามให้เพิ่มข้อมูลต่างๆให้ชัดเจนเป็นรูปภาพมากขึ้นแล้วก็เป็นพวกแสดงเกี่ยวกับเรื่องของสภาพธรณีวิทยาการเกิดการมันเป็นมาอย่างไงที่เขาเคยคอมเมนต์เอาไว้นะครับ So related to the explanation panel, so I suggest you some consistent story of this geopark. For example, this geopark, Saturn geopark is a paleontological very important fossils involved, etc. So the key was needed in every panel. So what is your geopark? So what is the point of your geopark? So and then start the explanation of each geosite. So positioning of geosites is not easy to understand for us, for visitors. ก็เหมือนที่โคราชบ้างครับคือเขาคอมเมนต์คล้ายๆกับว่าเห็นภาพรวมก่อนแล้วก็ลงภาพของแหล่งนั้นๆให้ชัดเจนเพราะว่าไอ้ตัวแหล่งเนี่ยบางทีนักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้ว่ามันคืออะไรมันดูแล้วมันอาจจะไม่เข้าใจนะครับในภาพที่เข้าไปเห็นเพราะการอธิบายตัวไซส์ต่างๆเนี่ยของจีโอไซส์ของอะไรเงี้ยก็เห็นให้มันชัดเจนว่าเฉพาะไซส์นั้นด้วยว่าเขามีอะไรในไซส์มีเหตุอะไรต่ออะไรชัดเจน So even in the explanation by guides, so you always this is Paleozoic and Cambrian, Ordovician, Silurian, and so on. The fossil, trilobite, ammonite, etc. This is always repeated. Yeah, so for example, one geosite, what do you want a visitor to bring back their hometown? So what do you want to say? So this is the point, each geosite or each tour. คือบางทีแม้กระทั่งไกด์เองที่ว่าไปแต่ละแหล่งก็จะพูดซ้ำๆว่านี่คือพาโลสิ่งนี่หินอะไรฟอสซิลอะไรที่เจอแต่ว่าในภาพของจุดนั้นที่จะแสดงให้นักท่องเที่ยวเห็นว่ามีอะไรอยากให้เขาเอาอะไรได้ความรู้อะไรกลับไปบ้างเนี่ยอันนี้อาจจะพูดน้อยไม่ค่อยมีข้อมูลให้เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราย่อช่วงแรกๆหน่อยนึงแล้วก็พูดตัวแหล่งเยอะๆมากขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่น่าจะให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่มาจุดนี้ได้มากขึ้นแล้วก็เราอยากให้เขาทำอะไรเราอยากเห็นอะไรเราอยากให้เขาได้อะไรกลับไปเพื่อที่จะเอาไปคิดเอาไปทำอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นความสำคัญ Yeah, this kind of story should be told in the panel. ก็ให้เขียนอยู่บนพาเนลด้วยนะครับอันนี้ก็กรณีที่เขาเคยคอมเมนต์ว่าบางทีนักท่องเที่ยวมาคนเดียวไม่มีคนแนะนำไม่มีไกด์บอกไม่มีอะไรเงี้ยก็อ่านได้จากพาเนลก็จะชัดเจน Next, my recommendation is UNESCO for use UNESCO logmark. We can use UNESCO logmark. So museum, pamphlet, leaflet, map is okay. But so personal products and personal factory we can't use. ก็มีข้อเสนอว่าเราสามารถใช้ตราที่เป็นยูเนสโกร่วมกับตราโลโก้ของเราอะไรพวกนี้กับสถานที่ที่เป็นคล้ายๆกับส่วนกลางของอุทยานธรณีได้ข้อมูล Information Center นิทรรศการที่เป็นของ UNESCO Global Geopark อะไรพวกนี้สามารถติดได้แต่ขณะเดียวกันเราไม่ควรติดอยู่ในสถานที่ของเอกชนของชุมชนที่เป็นของส่วนตัวอันนี้ก็จะไม่ควรที่จะเอาตรายูเนสโกไปติดนะครับอันนี้คือสิ่งที่คอมเมนต์ So last destination so batik so factory there is so UNESCO logmark on the so factory โอเคก็ยกตัวอย่างที่ปัญญาบาติกที่เขาชี้ให้เห็นเมื่อกี้เนี่ยครับว่าเขาก็เลยมีความคิดว่าบางทีเราอาจจะความเข้าใจยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้โลโก้ตอนนี้ก็อย่างที่ทราบแล้วนะครับว่า
ในมิวเซียมในอะไรของเป็นของเราเนี่ยทำติดได้ในเรื่อง information center ติดได้ So when you explain about geopark, it's okay, but for the product you cannot put. ครับเวลาพูดถึงอุทยานธรณีพูดได้แต่พูดถึงสินค้าพูดไม่ได้ห้ามใช้คำว่า UNESCO product ไม่ได้ UNESCO อะไรพวกนี้คือใช้ติดตา UNESCO กับ product ไม่ได้แต่พูดถึงเรื่องของกลางภาพรวมของอุทยานธรณีได้ we can use Geopark staff uniform is okay. เสื้อของสตาฟสามารถติดได้อย่าง this is okay right like เหมือนกับของนายกโอเล่อย่างเงี้ยได้ Yes, but some geopark sell T-shirts, so in that case you cannot. กรณีที่ขายเสื้อยืดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยจะติดโลโก้แบบของนายกไม่ได้ So there is a guideline for logo use. So please read it. โอเคกรุณาศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของรายละเอียดการใช้โลโก้ของ UNESCO Global Geopark อันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างนายกขายเสื้อก็ติดเฉพาะตาสตูลอย่างเงี้ยเขาให้อย่างนั้นได้แต่ว่าก็อย่างตาของประเทศไทยก็มีคอนดิชันการใช้เหมือนกันเอาหมายถึงว่าสตาฟอะไรเพื่อมางานอย่างเงี้ยตอนที่รัฐไปประชุมที่อื่นก็มีเขาก็ให้อันนี้ไม่ได้เป็นการขายเป็นการทำคอร์สทำการศึกษาอะไรพวกนี้ใช่ใช่ so some people ask that in case like we make a t-shirt like similar here for the training course for example can we use that the teacher if you don't sell not for sale for the course training something ได้โพสต์การ์ดอย่างเงี้ยที่ทำแจกได้ในนามของเขียนคนได้แจกให้ได้ใส่โลโก้ได้ It is better to put in that case. It is better to put your logo, your UNESCO logo. เขาบอกว่าใส่อย่างเงี้ยได้ทำได้ทำแจก ดีกว่าไปติดที่เห็น ห้ามขาย ไม่ขายได้แต่ว่าหมายถึงว่าอันนี้เป็นของอุทยานธรณีไง so just right so we have like a calendar for example of produced from the office of UNESCO Global Geopark we can also use that เป็นรูปอย่างนี้เสร็จแล้วมีโลโก้เราไปติดเหมือนโรงแรมในห้องพักในห้องน้ำได้ไหมมีโลโก้เหมือนติดได้ไหม he asked that if like a advertisement for the UNESCO Global Geopark like a poster or small like this can we use this to put it like in the hotel room or the hotel anywhere you can ไปใส่ที่ไหนก็ไม่ผิดอันนี้ Yeah, you better. แล้วต้องทำด้วยเขาบอกเพราะว่าเป็นการโฆษณา It's a good way for the visibility raising and the promotion. ก็เป็นการดีเลยเป็นทางที่ดีที่จะเป็นการทำให้คนได้รู้ได้เห็นไอ้ศูนย์Geoparkมากขึ้นแล้วผลBut Mr. Nobe mentioned that if DMR put UNESCO Saturn UNESCO logo, you cannot because you are not the management body. Yes, yeah, we understand. But the certificated guide can use. คือคนของกรมทรัพย์เองก็ไม่มีสิทธิ์ที่มาทำโลโก้อย่างนี้ติดซึ่งเราก็เข้าใจแล้วแต่ว่าหรือ certificate โอเคครับ certificate of the guide certificate the guide can also use ไกด์ของชุมชนก็สามารถทำเป็นโลโก้ไม่ไอตัวติดเสื้อติดอะไรได้เช่นกันก็เป็นคนในอุทยานธรณีสตูล right so the community guides or the tour guides in Stul Geopark also can use the logo ใช้ได้สำหรับไกด์ที่ใช้ในชุมชนที่เราไป
So can we move to the discussion on APGN symposium preparation? มีคำถามอื่นไหมครับก่อนจะไปที่เวลาเราจัดงานอีเวนต์ต่างๆในโลโก้เนี้ยเป็นติดเหมือนจัดกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานเช่นวิ่งเช่นอะไรต่างๆกิจกรรม Okay, another question from Narongrit. How about if we use the logo UNESCO when we join like an activity, the host of like a running competition or something? Can we use the logo of Satun UNESCO Global Geopark with UNESCO in the advertisement of that activity? Yes. Okay, ทำได้งานนั้นก็คือเก็บตังค์นะเหมือนวิ่งไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำเราทำเขาไม่แคร์ว่าเก็บตังค์ไม่เก็บตังค์ครับอยู่นอกเกียวปาร์คเช่นในเมืองในคาเฟ่ในพวกอะไรได้อยู่ในเสียงHow about if Stun Geopark join with other I mean like a provincial activity in the province. Can we use the logo to outside Geopark? Yeah, you can put your logo on some poster of the event. So as the associate member, associate. ก็เป็นผู้ร่วมจัดอย่างเงี้ยติดได้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร But if you have nothing to do with, like if you are not co-organizer or supporter or anything, in that case maybe you can use in the poster. But if you are just a participant, no. ก็โอเคเข้าใจเลยว่าเราไม่ใช่ไปร่วมเฉยๆแล้วเราไปติดตาใครเข้าไปแต่ว่าเราเป็นผู้ร่วมจัดได้เมื่อกี้ทางพี่ชัยพรหรือใครครับที่ยกมือครับ In terms of the technical support for research project in Stone Geopark, we have about three main activity. The first one now with the National Science Technology Development Agency, we have two projects about the biodiversity in the Khat area in Stone also, and also microbiology project. Another one is under the new National Committee for the Care Policy and Management. We will select Phá Phết cave in Stone Geopark to be one of the cave that we should study and do some proper management in this area. Another thing that with the cooperation with China, IKG and IRCK, we will have the marine card study project in the southern area, in Krabi, Surathani, and also Stone, includes Stone Geopark. That will be, if we have finished all this one, it will be good to have some scientific support that for the positive side of for the validation of the Stone Geopark. He said that now DMR and พี่พูดในนาม DMR ใช่ไหมครับ ใช่คือของทั้ง DMR เป็นหลัก DMR and other organization, for example, the research association. อันนี้ก็ we have one project in Stone Geopark area and another one with like under the committee of the national committee about the cave. That we have, this is the new one that just established. We also select one cave in Stone UNESCO Global Geopark, like Phá Phết, to be like a study of our project to make it better management. Another one is collaboration with the IRCK from China, study the class in this area. So if finished three project will be better scientific support for UNESCO Global Geopark of Satun. Well, I think the comment is that going to be a contribute or help in terms of revitalization process? Is
you know, it's no point or no marking of this, right? So I don't know because you haven't done. So if it can be a supportive assistance for Saturn UNESCO Global Geopark in terms of research result and implementation. Just the number of I the believe research. there are possibilities, but I cannot say if it's good or not because you haven't done it yet. Because I mean that on the in the education site, the block on education. So perhaps this could be the evidence if we do that the result and then like show them that we are having the research. But but if you do it independently, it's the DMR's project. But if the Saturn Geopark team do it with the collaboration of DMR researchers, it can be. ก็จริงๆแล้วมันมีข้อของการประเมินบอกจำนวนวิจัยต้องทำเพิ่มปีละกี่อันนี้ต้องมีหลักฐานอันนี้ก็ช่วยได้แต่ว่าก็จะมีส่วนร่วมกับอุทยานธรณีสตูลในการทำงานร่วมกันมันก็จะเป็นผลงานได้นะครับแต่ว่า Also another organization. Okay. So can we go to the next topic, APGN Symposium preparation? Okay. Okay, so concerning the APGN conference, so I would like to confirm the venue and some facilities and others. So yesterday we agreed to hold the APGN conference in the campus of university. We visited, right? And we have two plans related to opening ceremony and closing ceremony. So plan A is the second floor, second hall, and some additional chairs outside. Yeah. So probably the number of chairs around 600. 600. Yeah. And option 2, plan 2 is the first floor. So probably around 1,000 people are possible, more. Okay. อันนี้ก็คือคุณกำลังไปพูดถึงเรื่อง APGN กันนะครับว่าการที่เราไปดูเมื่อวานในสถานที่ก็คงได้ข้อสรุปว่าเราจะจัดที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขตของจังหวัดสตูลที่เราไปมาที่ละงูนะครับเราโดยการที่ห้องสถานที่ที่จัดนี่ก็มีอยู่สองแผนที่ 1ก็คือแผนที่จัดเฉพาะในห้องข้างบนอย่างเดียวชั้น3แต่ว่าขยายพื้นที่ออกมาด้านนอกก็จะได้ประมาณ 600-700 คนแล้วแผนที่2ก็คือใช้ด้านบนแล้วก็เพิ่มคนที่นั่งด้านล่างก็จะเป็น 1,000 คน Okay, The second plan that you mentioned is just only the ground floor. Not Only. โอเคเฉพาะข้างล่างอย่างเดียวข้างบนไม่มี But this is just agreement, so you can change it. I think the plan is translation. Plan Plan C is using board. There was still. มีแผนที่3ก็คือใช้ทั้งชั้น3แล้วก็ชั้นล่างที่พื้นที่ที่ว่าง so there are 3 options. So the poster session is just you mentioned along the hallway, near entrance. For hallways. The ground floor. For hallway. Okay. Hallway. For yeah. Okay. ก็คือการไม่ใช่ poster session ก็จะจัดอยู่ชั้น1ที่เป็นโถงเขาบอก foyer
Okay, the along the hallway in front, there will be a Geopark fair plus the Thai Geopark fair. The poster presentation, Mr. Naronglit thinking about the underneath the opening ceremony, the room underneath, because if you set up the space underneath to be the opening ceremony, we will use a lot of partition or panels. So after the opening ceremony, he said that can be used as the poster presentation. Because the poster presentation, though the poster presentation will be on the ground floor beneath the big conference rooms. And the hallway will be a Geopark fair. But in case of plan 2, so after the closing ceremony, you have to set. After opening ceremony. อันนี้ก็คือปัญหาก็คือว่าเวลาตอนคุยกันอาจจะเข้าใจกันผิดนิดหนึ่งเขาเลยเข้าใจว่าตรงโถงชั้นหนึ่งที่เป็นทางตั้งฉากกันทางเดินเข้ามาตรงไอ้ที่เป็นรูกลมๆอยู่ตรง3ชั้นนั้นเป็นที่จัดนิทรรศการของการพรีเซนต์ด้วยโปสเตอร์แต่ว่าท่านดีบอกว่าจริงๆแล้วเราคุยกันเอาไว้ว่าเข้าไปลึกๆด้านในที่จะเป็นที่นั่งที่เป็นพันคนตรงนั้นน่ะหลังจากที่เราไม่จัดอะไรแล้วก็จะเป็นโปสเตอร์เซสชั่นแต่ข้างหน้าตรงที่เขาพูดถึงมันก็จะเป็นที่จัดแสดงอุทยานธรณีของประเทศต่างๆอุทยานธรณีประเทศไทยอะไรพวกนี้ครับ And the whole session, you can prepare 10 rooms, right? 10 classrooms. ต้องเตรียม10 ห้องครับ And it will be set the air condition. มีแอร์คอนดิชันเรียบร้อย You're going to have cooking? ยักมีห้องย่อยใช่ไหมห้องย่อยคือ10 ห้องที่เขาพูดถึงเนี่ยให้มีแอร์เวลาประชุม So in case of insufficiency of electricity, you can bring. ก็เตรียมเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับเพราะว่าพิธีการอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าต้องมีไฟสำรองไว้เลยรถที่เตรียมเวลาพิธีพระราชทานการงานที่เสด็จทั้งหลาย And lunch is in the tent in front, right? สถานที่จัดอาหารกลางวันนี่ก็คือตั้งเต็นท์อยู่ด้านนอก yes And gala dinner is some tent on the beach. Yes. การ่าดินเนอร์ก็จะจัดที่เต็นท์ที่ชายหาดใช่ไหมครับโอเคครับ yes Wait, icebreaker, same place? การจัด ice breaking มันจะมีครั้งหนึ่งอ่ะจะจัดที่ไหน Welcome. Well, okay. Welcome dinner. We are perhaps on the after day that we having opening ceremony, and the gala dinner or welcome dinner or ice breaking will be at the evening. Okay. Okay, depend because there have two choice. One is you did it before the opening ceremonies. And the second, you did it after the opening ceremony, and then you did it on that day. Well, from my experience, if you do it one day before, some of the participants they are arrived, but it's up to because it's the number of participants. Because some are coming like 8 or 9 p.m. at night. So it's okay. So you prefer here or on the beach. Okay. Okay. The ice break. Okay. The ice breaking party and the welcome dinner is the same or different? Or two? Or we have to do two? No. Icebreaker is just one before the opening ceremony, night. Before night, yeah. So that means we need to do three party. It depends on you. Yeah. Right. Sometimes they have 3 dinners. Okay. But sometimes 2. Okay. So if you want closing ceremony with dinner, so you can
choose some more space, select more space. No, he was thinking about. Yes, but for the clothing, I mean gala dinner. Yesterday you were telling me that you would like to have gala dinner on the beach, Yes. and then next day we will have the closing ceremony, only the ceremony in the university. Yes. That was your plan. Yes. That's also possible. And icebreaker is the night before the opening ceremony. Will be the night before the opening ceremony, And it's optional. Or not? but Or it's written. We should. Okay, that's Written that. like optional, but everybody participate. Getting know each other Maybe I understand. Yeah, like คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าปกติแล้วก็จะมีอยู่3อันแรกสุดก็อาจจะเป็นการทำให้คนรู้จักกันในวันก่อนการเปิดประชุมนะครับอันนี้ก็จะมันก็เป็นข้อดีนะครับว่าคนได้มาเจอมารู้จักกันคุยกันก่อน2ก็คือวัน Opening Ceremony ก็ตอนเย็นก็จะมี Welcome Dinner ซึ่งเราก็จะจัดที่โรงแรมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏใช่ไหม opening ที่บีชก่อน ที่บีชOpening ที่บีชแล้วกาล่าก็ที่บีช เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวไม่วัน Welcome Dinner Welcome Dinner คือที่บีช แต่เมื่อกี้เราพูดว่ากาล่าดินเนอร์ที่บีชนะ ไม่การ่าดินเนอร์ที่บีชเนี่ย เวลคัมอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนนะการ่ากับเวลคัมมีคนละ คนละอันการล่าก็คือวันจะสุดท้ายแล้วที่จะแยกกันที่แจกรางวัลอะไรกัน นั่นคือเรียกการ่าโอเค we use different word so okay let's say ice breaking and then welcome dinner gala dinner and gala dinner so you want 3. Okay. No you are suggest to have 3 No, it's up to the host. And icebreaker and the gala dinner. You must have. Gala dinner is welcome. No, gala dinner is the farewell, last one. the last Yeah, one. farewell party. The farewell party. Gala dinner is farewell. It doesn't have to be, but it's tend to be nearly at the end. Yeah, nearly at the end, not Yes. okay. Gala dinner and the the welcome day before dinner. closing ceremony So welcome dinner Yes. and the ice Or breaking on the is the same. closing ceremony day. Yes. Whichever. the same course You can also. Okay, and then so another สรุปว่าไง same understanding. How about welcome dinner and ice breaking party? Nobody welcome party the first day after the opening ceremony. Yeah, But icebreaker is just it's one day before, right? Yes. just one drink and some snack is okay. Okay. Not So you are to make big space. okay. So if you suggest want to to do have it here, it's possible. the beach. Yeah, beach, yeah. this hotel Enough, I think. just like drink and snack not or maybe And some then okay, let me repeat it. So you suggest to have the ice breaking party, a small party, no need to be big, no need to be any dancing, just people come and then talk, chat, okay? And then after that, day 1 is opening ceremonies. And you suggest to have the welcome dinner at that night. Okay, this is option. Welcome dinner is option. Okay, but then after that, the gala dinner. The gala dinner can be on the last day, Last day or or one day, the day before the last day of the conference. Oh, okay. Yeah, gala dinner, during gala dinner, some certification is provided to the member. โอเคเอาครับสรุปนะฮะคือผมก็อาจจะเข้าใจสลับกันคือเขาจะมีสิ่งที่เขาต้องการก็คือ2งานก็คือภาษาอังกฤษก็คือ ice breaking party ก็คือให้คนมาพบปะกัน ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็ไม่ต้องมีอะไรใหญ่มากจัด1วันก่อนที่พิธีเปิดก็คือเช่นสมมติวันที่1เป็นวันเปิดวันที่0
คือวันไอซ์เบรกิ้งไม่ต้องมีอะไรมากมายแค่ดื่ม มันก็จะเป็นวันที่คนใหม่ นะครับ ก่อนพิธีเปิด แล้วอีกอันหนึ่งก็คืองานที่เขาใช้คำว่ากาล่าดินเนอร์วันที่ใช้เป็นกาล่าดินเนอร์ก็คืองานใหญ่หน่อยนะครับงานใหญ่เนี่ยอาจจะจัดในวันสุดท้ายของการประชุมหรือ1 วันก่อนเลย I recommend you, so please draw your blueprint for some schedule. Okay. So depending your the schedule, you can set the dinner. I can we discuss นะฮะ Yeah. โอเคก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวลองทำแพลนมาดูแล้วกันแล้วดิสคัสแต่เมื่อกี้ผมก็เลยถามเขาว่าในการประชุมนานาชาติโดยปกติเนี่ยเมื่อวันที่มีการพิธีเปิด Opening Ceremony เนี่ยตอนเย็นก็จะมีงานเลี้ยงอีกงานหนึ่งที่เขาเรียกว่า Welcome Dinner แต่เขาก็บอกว่าเราอยากจะจัดหรือไม่จัดก็ได้นะครับอันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราจะต้องมานั่งคุยกัน So I think this point you suggest that we make the schedule and talking because that concern with the budget and the place and then send it to you, right? So you should set the steering committee and organizing committee and appointment committee, etc. Yeah. And then with The meeting. your schedule. Yeah. With the discussing. โอเคคือจริงๆก็มันเหมือนกับการที่จะมาทำให้คนคุ้นเคยกันก่อนนั่นแหละนั่นไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ถ้า Welcome Dinner มันก็จะมีการแสดงใหญ่โตที่เราไปดูนะมันอันนี้ก็เหมือนกับเดินกินนู่นนี่หยิบไปเล็กน้อยอาจจะใช้สถานที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อการประชุมมันจะได้ราบรื่นได้คุยกันก่อนเหมือน Head Delegation ตอนประชุมให้ CCOP เจอกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถ้าไม่โต๊ะเยอะแยะคงไม่ได้มีปัญหาหรอกพื้นที่เนี้ยครับแล้วก็กระจายมาด้านหน้าด้วยก็ได้นะไม่ต้องจัดมากมายโอเค yes Okay, so time is limited. So finally, what I want to confirm is you want to invite the council meeting before the APG conference, right? Yeah. Okay. เราก็จะเชิญมีการประชุม Council ที่นี่ด้วยนะครับก็ประมาณ 4-5 คน deciding the date period, please consult us because so very some discussion of the period of conference related to the GGN Geopark Council. So that if you want some idea, if you suggest some idea, please suggest us fast. First week, thinking of first week of September. First week, probably first week is very difficult to invite the council meeting. So council, Second week. Second week is better than first week. การประชุม Council เนี่ยของเราทั้งหมดเนี่ย Council ถ้าต้นเดือนเนี่ยมันจะยากนิดนึงในการนัดหมายมาก็ให้เป็นสัปดาห์ที่2ของเดือนกันยายนดีกว่าที่เขาพูดใช่หมายถึงว่า Council เนี่ยเราดึงอิงจาก Council ว่า Council จะมาไม่ค่อยได้ในช่วงสัปดาห์แรกการจัดเริ่มตั้งแต่ประชุม Council ก็สัปดาห์ที่2เป็นต้นไปถึงการประชุมเสร็จสิ้นเลยเนี่ยก็เริ่มจากอย่างนี้ Indonesian case is very special because China has a very big festival also second week, so that they prefer the first week. So that's so. On that year? Yeah, probably only this year I think. I believe. Yeah, so that like that. So we have to discuss many partners so that. So the favorable date is second week of September. ก็ยังไงก็ตามนะครับแต่ทำสเกจดูเสร็จก็ปรึกษาเขาแล้วกันนะครับเพราะว่าก่อนที่จะลงวันที่ชัดเจนเขาอยากได้กันไม่ว่าเวลาเขาจัดงานจุดไหนมันต้องโดนมาในแต่เขาบอกว่าครับก็ประมาณอาทิตย์ที่2 Okay, so we would like to close this APGN discussion session. If you don't have any more questions, it's okay. Yeah. ใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับเกี่ยวกับ APGN No more questions. So maybe you can give some speech to the participant, just a short. Yes. And then I will of course like saying yes, something. And maybe we should ask
a short speech from the participant from CLMV. Yeah. โอเคเขาอยาก CLMV. เขาอยากให้ประเทศที่มาแต่ละeach from one country or everybody Each from one country. one person from one country that say something to the group, right? Together is also okay. Okay. Who will be the first to see? See. Yeah, Cambodia, please. Microphone. ใครมีไมค์ Okay. Okay, on behalf of the delegation from Cambodia, we would like to thank Thai, especially Myanmar friends, and of course for Satun Geopark, UNESCO Global Geopark, and our resource person APGN. Some of the friends here, I'm quite happy to be part of the workshop. I have learned a lot actually, and I enjoy the site and the fieldwork all along from Korat to here, and also we make a lot of friends. I hope we can continue this platform for the cooperation together. Thank you. เขาก็ขอบคุณผู้จัดกรมทรัพย์สตูลขอบคุณJGN เขาก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างที่มาที่นี่แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักคนจำนวนมากมายที่อยู่ที่นี่นะครับวันนี้แล้วก็อยากให้จัดต่อไปได้ก็อยากให้จัดอีกครับ so the next one will be L from Lao PDR please Okay. can you coming here Okay. I will talk here. Okay. Okay. Please come here. The first thing I want to say, I would like to say, before I join this workshop, I don't know about the Geopark before. That's the important point. After join in this workshop, I have gained a lot of experience about how to do the Geopark. And I will bring this experience and back to Laos and to tell to everybody know about what is Geopark, and then that's the important point that I will bring back. And last thing I would like to say, thank you everyone, thank you JGN and CLMTV and DMR to invite us to join this workshop. Thank you so much. ครับผู้แทนจากสปป.ลาวก็บอกว่าเขาก่อนจะมาเขาก็ไม่ค่อยรู้จักคำว่าไอ้อุทยานธรณีคืออะไรนะครับก็ได้มาแล้วก็ได้เรียนรู้มากขึ้นได้เข้าใจจุดสำคัญของการเป็นอุทยานธรณีแล้วก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่จัดตรงนี้แล้วก็จะนำเรื่องราวกลับไปเล่าให้กับสำนักงานหรือคนของเขาได้รับรู้ว่าอะไรคืออุทยานธรณีความสำคัญมันอะไรยังไงนะครับครับ Thank you very much. And next one will be maybe Dr. Min So from Myanmar, please. Good afternoon, everyone. First of all, I would like to thank we got the opportunity to join the workshop in Myanmar group from Myanmar and Thailand. So we also learn from the Japanese group. I'm on the Global Geopark. I'm
found the local community very hardworking, very active, so participation. So I discovered the Chachana not easy. So for the Chupa, national Chupa also not easy. The Satun Chupa also the local community, the hardworking, very thing and participant. So we learn this lesson to we take the Myanmar. Thank you. ผู้แทนจากประเทศพม่านะครับก็กล่าวว่าเขามาตอนแรกที่ไปที่นครราชสีมาเนี่ยโคราชจิโอพาร์คเขาก็เห็นแล้วว่ามันทำงานกันยังไงความว่าอุทยานธรณีมีการมีส่วนร่วมจากนู่นนี่นั่นมากมายชุมชนด้วยอะไรด้วยก็คิดว่าคุยกับชัญชนาด้วยโอ้มันยากนะการทำอุทยานธรณีแล้วก็มาที่สตูลก็เห็นอีกว่าการมีส่วนร่วมชุมชนก็มากแล้วก็ตั้งใจการทำงานหนักพอสมควรในการทำให้เกิดเป็นอุทยานธรณีก็ได้เรียนรู้ก็ขอบคุณผู้จัดนะครับพวก DMR ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ Resource Person จาก JGN รวมถึงจะกลับนำไปใช้ประโยชน์ในประเทศพม่าต่อไปโอเค the last from Vietnam yeah please Somebody? Yeah, this is the first word I've learned when I come to Thailand. Yeah. And on behalf of Vietnamese delegations, I would like to say thank you for the organizer and from the Japan and from Thailand side and to Geopark of Thailand. In the fact that Vietnam have two global Geopark, but in future, I think we can assist to the government and also for the management of the two geopark because after this workshop we learn from Thailand many things from the geotourism and then the arrangement of the transportation and then for the decoration and the experiment and another. Say thank you very much. Okay, thank you. ผู้แทนจากประเทศเวียดนามนะครับก็กล่าวว่าขอสวัสดีเพราะว่าเป็นคำแรกที่เรียนรู้ที่มาถึงไทยแล้วก็ถึงแม้ว่าประเทศเวียดนามเองเขาจะมีแล้ว2แห่งระดับโลกนะครับตอนแรกก็กำลังจะสมัครอีกนะครับเขาขยายเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากยังไงก็ตามเขารู้สึกว่าเขาก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากการเป็นอุทยานธรณีในประเทศไทยนะครับแล้วก็จะนำกลับไปใช้ประโยชน์ด้วยการเรียนรู้ตรงนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหรือว่ามาเรียนรู้ด้วยกัน so the next one will be JG and say something. Okay. Thank you very much, everyone. It was our pleasure to be here in Satun UNESCO Global Geopark and also Kolat aspiring UNESCO Global Geopark this time. And at first we thought it's going to be long, but it was very short. I feel this was very short, and I even couldn't have so much chance to talk with our colleagues from CLMTV. So I'm hoping to talk more tonight because you said you learned many things about UNESCO Global Geopark, but mainly this time you learned how to manage, but you maybe need more basic information or basic knowledge also. So please keep in touch and please talk to me tonight. Okay, and also networking like this is very important for our geopark activities. It's a basic thing. So let's continue. And I'm very glad we have been continuing with Thailand for many years already. And please be in touch and let's keep on going. Thank you very much. คุณพาน่านะครับเป็นผู้แทนจาก JGN เครือข่ายอุทยานธรณีญี่ปุ่นก็กล่าวว่าก็จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นมาตั้งแต่จากโคราชไปจนถึงสตูลตอนแรกก็คิดว่ามันค่อนข้างนานนะมาเวิร์กช็อปเที่ยวนี้แต่เอาไปมามันก็ค่อนข้างเหลือเวลาทำไมมันดูสั้นเหลือเกินนะครับด้วยระยะเวลาแล้วการจัดคราวนี้ดูเหมือนจะสั้น
และก็รวมถึงการที่จะได้คุยกับประเทศเพื่อนบ้านที่มาคราวนี้ CLMV ก็ค่อนข้างน้อยหวังว่าวันนี้ตอนเย็นเนี่ยก็คงมีเวลาได้คุยกันมากขึ้นกับที่มาแล้วก็คิดว่าพวกเราคงจะคุยเขาจนไม่กินเหล้าเพลินนะครับ อีกประการหนึ่งคือเขาบอกว่าเรื่องการทำเครือข่ายลักษณะนี้มีความสำคัญและก็มีความจำเป็นเป็นประโยชน์กับการพัฒนาอุทยานธรณีเป็นอย่างยิ่งผมไม่ทราบว่าท่านอดีมีอะไรจะพูดก่อนไหมท่านดีเรคเตอร์ก่อนที่ผมเราจะปิดก็ขอดีเรคเตอร์พูด something ก็ขอบคุณทาง JGN ครับแล้วก็ขอบคุณทาง CLMTV แล้วก็ DMR นะครับที่ได้จัดโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับถือว่าที่ทาง JGN ได้มาช่วยคอมเมนต์นะครับลงพื้นที่นะครับเพื่อที่จะเราเตรียมรับการประเมินนะครับในเร็วๆนี้แล้วก็ในเรื่องของการจัดงาน APGN ที่จะเกิดขึ้นในปี 2021ครับ Mr. Narongri said thank you for DMR, JGN and our CLMTV that coming to join the workshop this time. That were really helpful and useful for the revalidation for Stone UNESCO Global Geopark that will coming soon in next 2 years. แล้วก็หวังว่าคงได้ทำงานร่วมกันนะครับในการเตรียมงาน APGN ที่จะเกิดขึ้นหรือไม่ว่าจะเป็นการประเมินหรือการเครือข่ายที่จะเกิดขึ้น Okay, he said that he hopes that we can have continued cooperation like this in the future, and that maybe also like a holding of the APGN symposium, the second one, and the revalidation, something like that. แล้วก็หวังว่าโครงการ JGN ที่จะมาช่วยเครือข่ายไม่ว่าไทยหรือประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเกิดขึ้นทุกๆปี Yeah, and also hope that JGN will continue the project like this in every year in the future. สุดท้ายก็ต้องขอบคุณ thank you. Yeah, thank you very much. Yeah. So I'm doing everything. Now I have another position. I will say like on behalf of the DMR, we would like to thank very much for our friend from Japan Geopark Network that doing continuously for 3 years, more than 3 years actually. Yeah, before that we travel and learn in Japan, but after that the recently 3 years we have more experience learning from the workshops in Thailand. The first year we doing here in Satun, and the second year is in Korat, and then the third year this year Korat and Satun UNESCO Global Geopark. And I would like also thanking to the Korat Geopark and Stun UNESCO Global Geopark that also being host very good, very well, like organizing the field trip and make the workshop fruitful. Yeah. And also would like to thank to the evaluators, the Thai evaluators that coming, and also the CLMTV participants that coming from your many countries, and then hoping all of you going back home with safely. Yeah. Before we closing this, I think we will have like a farewell dinner outside that you can hear the song, and we also hope like Mr. Narongri that we will continue our cooperation like this. Yeah, and soon that I will have like in Thailand we will have like Thailand Geopark Network. Maybe we cooperate closely in the future. So thank you very much for everybody that joining the workshop in Thailand, and hope everyone going back home with safely. Yep, thank you.
โอเคก็เดี๋ยวขอพูดเป็นภาษาไทยนิดนึงก็คือว่าผมในนามของกรมทรัพยากรธรณีนะครับเป็นผู้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ร่วมกับ JGN แล้วก็ร่วมกับสตูล UNESCO Global Geopark แล้วก็รวมไปถึงโคราช Geopark ด้วยนะครับคราวนี้เป็นการจัดการประชุมลักษณะนี้มา3 ปีแล้วในประเทศไทยแต่ก่อนหน้านั้นที่เราทำความร่วมมือกับ JGN ก็มีการนายกก็เคยไปประชุมไปเรียนรู้ที่ประเทศญี่ปุ่นบ้างนะครับในกิจกรรมที่เขาทำอันนี้ก็จะทำให้มีการพัฒนาอุทยานธรณีในประเทศไทยมากขึ้นแล้วก็งานนี้ก็จะเป็นการที่ทำงานร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้าน CLMTV ด้วยในโครงการของกรมทรัพยากรธรณีที่เรามีโครงการส่วนหนึ่งในโครงการย่อยก็คือเป็นเรื่องของการทำเรื่องของมรดกธรณีและก็การพัฒนาอุทยานธรณีอันนี้ก็ได้โอกาสเดียวกันมาเรียนรู้ในข่าวเดียวกันเลยนะครับก็ในเรียนรู้ข่าวนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเราทุกคนที่เข้ามาร่วมนะครับรวมไปถึงอุทยานธรณีในประเทศไทยและอุทยานธรณีประเทศเพื่อนบ้านหรือว่ากำลังจะมีอุทยานธรณีเนี่ยได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้กลับไปใช้ประโยชน์ในการพัฒนาอุทยานธรณีของประเทศแต่ละประเทศนะครับแล้วก็ไปหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกท่านก็จะเดินทางกลับหลังจากการปิดการประชุมไปแล้วอย่างสวัสดิภาพนะครับหลังจากงานนี้เราจะมีการงานเลี้ยงข้างนอกเราก็มีการพูดคุยกันได้ต่อครับก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมงานครับ So I would like to inform you about tomorrow's schedule. So tomorrow morning we leave